Sebab tulah hari ni kito kato, ini kito duk belajar ni gapo ni? Kito duk belajar ajare Nabi. Kito agungkan ajare Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Bukelah kito nok kasih terhadap Nabi saat ni tu kito wak rupo caro perayae, dok. Kito nok kasih kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, hok Tuhe royak kato no, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Jikalah kamu benar-benar kasih kepada Allah dan Rasul, maka hendaklah kamu ikutkan aku, hok tu Tuhe royak. Ikutkan pesuruhe ke aku. Fattabi'uni yuhbibkumullah. Kalu mu ikutkan jale ni aku, nescaya aku gapo ni? Aku nok wi mu kasih terhadap Allah Subhanahu Wa Taala. Hari ni kito kato banyok daripado makhluk Allah Subhanahu Wa Taala nok takbir kasih denge lopak-lopak le masjid. Nok takbir kasih denge bawok muzik masuk le masjid. Bawok muzik gi kubur, kito kato. Banyok sekare ni adalah fitnoh yang Tuhe nok ujikan mereko itu, dan so lagi yo nok tengok jugok pendakwah nok hidup, menghidup ke dok ajare al-amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Samo-samo nok uji belako. Karo jange seko tu, oh, aku tak apo doh, alhamdulillah, aku tak wak doh karo jahat. Mu duk dale bendo molek pun keno uji jugok. Buke kito semuo tu, demo tu keno fitnoh, tu keno uji, tu kito dok, dok. Duk le keno uji sokmo. Tu dio.